Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige, diretso na po kita sa satuya programa man na Tingog kan Banwaan. Ngunyan pong Martes. 17 kan Oktubre taon 2023. 69 días. My favorite number. Christmas na po. Good morning! Ano man tabi ang kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagkukumpleanyo. Sagkod na kitang alas 10:30 ninod to. Chikitan, chikitan, tandang, ketumbang, bang, ketumbang, ketepetepetam, bang, ketumbang, kepeng. Chikitan, chikitan, tandang. Naglalaong po ang programa na nagdiretso sa mga paraantabay kasubago. Mantang naghanda na siguro kan pangudtuhan. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es Iba-iba lamang kita me gusta a mí así. sa paagikan pagbutwa ni na mga informasyones dyan sa palibot. Me gusta a mí. Katabang taang news team. Sa painganot ni kumpadreng Jimmy Nasalitaan sa muyang chief reporter. No tiene pegas porque es genial así. Me gusta a mí así. Me gusta a mí así. Siyempre, Me gusta a mí. yaon po dyan si Pading Al Armario. Éxtasis. Katabang si Ans Galero asin si Joshua Bino. Éxtasis. Éxtano. Éxtasis. Sa Manibela si Henry Matan sa muyang mata dyan sa kalsada. Éxtano. Yaon man po sa First District si kumpadreng Jomar Bien. Pero kaya kadaklan siguro pag iribatangon yan, nasa Zoom meeting diyan sa kaya sa paagikan na Albay Police Provincial Office. Yan, nasa Zoom meeting siguro ngunyan. Kadaklan na mga pag-iriban niya to sa Albay Police Provincial Office. No, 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 hoo-ha. Sí, sí, no, no, sí, sí, no, no, sí, no, no, sí, no, hoo-ha. Hoo-ha. Sí, sí, no, no, sí, sí, no, no, sí, no, no, sí, no. Manunungod ini sa padagos na pag-upgrade kana sa muya pong mga dapat na obserbaran sa paghahanap asin pagbabalangibog nin bareta. Involved po ang news gathering hali dyan sa sources niya mo sa Philippine National Police in relasyon sa data privacy law. Yan, tabi. Buda yung Freedom of Information law. Yan. Hoo-ha. Sa control technical, ang sa kuyang kapartner June Napolis, the man from Poland. Chikitan, chikititan, tandang, ketumbang, bang, ketumbang, ketepe. Iyan pong boses na sa indong nagkakadarangog sa speakers kan sa indong radyo. Pam, pam. Si June Napolis po na minalusot kaan sa ere. Sagkod na makaabot yan sa indong lugar. Sa AM band, yung traditional radio. Ecstasy. Pira pa daw ang igwa kaan June sa mga paradangog kaso talagang so antigo bagang radyo.
yung AM, FM. Pagkatapos, ito bagang suradyo na may cassette player, yung Sony, Adijun. Iyan ang mga sabi duman sa Indo sa 3rd District, matugun, durable, matagal na radyo. Ta ining nagbuburot to ang yan, nata daw iyang takwan, ta madali unang life span ano dyan, yan na AM, FM radio. Inda ko sa nagtabi, dyan sa mga online selling sites, kung igwang pigpapabakal pagkaayan ano, yan na mga antigong radyo na yan, Me gusta, AM, FM radio, me gusta mi, tira pa daw sa paradangog niya to igwakaan. me gusta mi. Pero reliable yan tabi ano. Good morning dyan sa Catanduanes, dyan sa Karamuraan, sa tuyang mga paradangog dyan, sa Sorsogon tabi, Diyos marhay na aldawman. Bomba que va a estallar, no tiene pegas porque es genial, así. Me gusta mi, así. Me gusta mi, así. Siyempre sa newsroom sa pag-antabay po ka, nagbuburot ang istorya sa palibot, pigsusumada yan dyan, and siyempre ang pag-abang kan mga news, kan news items na minaburotwa na igwapo nin efekto kan sa satuyang pagbuhay-buhay bilang komunidad asin individual. Nangingenot po dyan ang unkabogable News Director Mardela. Sige sana, basta kaya pa. News Director Mardela is the name. Katabang dyan Sarah Angel na Mustaza, Jen Matthew Baliran. Siyempre sa samuyang social media page, yan pong nagkakabara sa nindong mga istorya, bareta dyan sa Facebook, DCGB News Online. Tarabang-tabang sinda dyan, kasabay si Jimos Barrios, si Ann, si Angel, si Jen, siyempre si Thresia Marilitana, pati naman po sa samuyang IT, yan na broadcast mi po, worldwide, netwide, DCGB News Online, asin sa YouTube, pati naman po sa DCGB Live App, si Jerome Martinez, ang yaon dyan. Ako mapuan sa indong servidor sa radyon sa Indo po Public Information Officer ng Bayan, si Pio Fernandez. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige tabi, you can text tabi kung inda ko sana. Yaraon tabi lamang kamo dyan nagdadarangog man Maray na aga tabi sa Indo, mga taga-Ligaspi. Kumusta ka mo dyan sa San Roque? And syempre sa Dinagaan, mga paraan tabay man gayud kita dyan siyempre sa Velamor Subdivision. Good morning. Sa Bitano, si Madam Merly Caceres. And Madam Bet na Costa. Kumusta na po ka mo sa Costa Enterprises dyan sa sentro? Yan na mga gamit, man lain-lain na gamit, igwaning generator sets, mga lubid, man lain-lain trapal, tools sa kunyan, sa auto, ayaw dyan, man iba-iba, igwaning water pumps, man lain-lain, Costa Enterprises. Nagkakapiraan dyan na kapartner kan Ligaspi sa pagtalubo kan ekonomiya, budakan siyudad. Sarok na yan na Costa Enterprises. Yung Bombay Silk Store, igwa pang yan. Igwa pa pag... Diyan mga pagmabakal kita kay itong sapatos. Yan, ang Bombay Silk Store. Pagkatapos, buminutwa kay ito sa Happy Mall. Diyan sa Ligaspi, yung Happy Mall. Ayan, tabi. Sa ngunyan baga, yan na, Hotel St. Elise, kay ito La Trinidad Hotel. Pagkatapos yung Cine La Trinidad. Yan. Mga antigo dyan na tiyandahan. Uy, good morning. May nagparamdam mo. Si Brian Borrero, naka-DCGB apps ng Sorsogon. Yan. Kumusta na tabi ka mo dyan?
sa Sorsogon. Siyempre si Madam Pilar Akende para dangog ta dyan sa Gold Street as in Good Luck Novelty. And siyempre yung kwanta sa suki niya to dyan sa Boklan. Yan. Dyan sa may Philippine National Bank. Boklan. Yan. Restaurant. Kumusta ka mo, ha? So sa tuya man na. Igaw man kita ning nagte-text kay to dyan sa Small Talk Cafe sa Old Albay District. Harani sa may Vinsons. Yan. The Vinson. Yan ang building dyan na bago. Kan Macapa Corporation, Macapa Land sa paagi ni Kaloy Andes Loria kan SD 2025. Good morning. Salamat tabi palanha sa aga. Mapuuna so ikaduang taon kan Earth Forum hatod sa Indo siyempre kan DCGB Legazpi City PBN Broadcasting Network Incorporated. Parte iyan kan pagsisilibrar taon-taon founding anniversary kan DCGB. Yan. Earth, yan pong Earth, acronym iyan. EARTH. Environment, Agriculture, Resiliency, Tourism as in Health. Yan. Sa aga, diyan sa Ayala Malls, madadagog ba nindo yan? Sa DCGB as in sa muya pong DCGB News Online, magkakahiriling nindo yan. Manlain-lain po na aktibidades, lalo na itong mga resource speakers na imbitado in their field of expertise, diyan sa Earth Forum na iyan. Makakaukod kita diyan and igwanin na konklusyon as in mga aksyon na pwedeng ipoput into place, into action, tanganing su aktibidad na naukudan sa aktibidad, maput into action in order to preserve a harmonious growth as in sustainability kan sa tuyang kinaaban. Sige, sa aga iyan tabi. Salamat sa mga sponsors. Provincial Government of Albay, sa paagi ni Governor Grex, City Government of Legazpi, Mayor G, siyempre yung kalinga ni Loria. Yan, yung Macapa Corporation, kalinga ni Loria. Good morning. And sa gabos-gabos na mga major sponsors tabi, salamat kamo ang saro sa mga mayor na sabi na nga ni pundasyon kung mapustro ang nasabi ng aktibidades. Siyempre sa Ayala Malls, salamat tabi sa indong padagos na pag-akomodar sa PBN DCGB. Good morning dyan sa Daraga, sa Petron Top Gas Gasol. Ang kapartner po kan Pilipinas sa istorya po kan Pilipinas sa lalo nin pagluluto diyan sa kusina. Lalong-lalong niyan maudto na naman baga. Minasiram po ang mga linuto kung ang pigagamit sa pagpakalayo kan stove Petron Gasol. Mababakal yan sa Petron Top Gas Gasol diyan po sa Daraga, Albay. Good morning, Sir Atulim. Bueno, may nagparaharapot sa tuya. Ang estado ka iyan na iyan na People's Park baga yun. Nahihiling mo andyan sa Boulevard. Pinagtuturubuan na baganin mga awot. And dainanin nagtatrabaho. Kada bes na minaagi kita dyan. Sa bagay, nag-aagi kita dyan Domingo. Rest day man siguro kan mga trabahantes. Pero it is obvious na daing nagtatrabaho. If not, may nagtatrabaho siguro pero diit. Day baga nag-aabante dyan. Kung hilingon tagari nasasayang na Aram nindo, ako unta sa dae, the sad truth is that nangyari yan naarong na ka ng estado na daing naghihiro halos por dahil po sa iriwal politika yun. Iyan bagang iyan na People's Park ang nakakonsigir kang pundukaan yung ako Bicol. Then, ang istorya kang kaito, igwaman kaan nin plano sa syudad nin Legazpi na iyon mapagibukan park na yan, the same venue dyan.
Kaya lang na ako niyan sinda kumbaga na box out kan ako Bicol sa pagpabulos ning fundo. So ako Bicol ang nakapag-implementar kaan. Now, with the recent events baga, political, sabi na nga ni, turmoil, digdi ka nakalis na mga aldaw. And sagkod ko niyan, sa probinsya ni Albay, lalo na sa siyudad ni Legazpi, iyon na po yan ang estado. So, siyudad ni Legazpi, idinimanda ka yan, igwa po nin kaso na nakatenga sa sarong korte. Dahil nakita po ma-detail kan merits and demerits of the case ta, nasa korte na yan, masusubjudice kita. And because of that June, uyan, dahil na nag-aabante ang proyekto. Saro yan sa mga nagbubutwang rason sa satuyang pag-uugid. Ta, iyang baga, ipinag-turnover na iyan, pinag-render kwenta na nga ni gayon yan sa provincial government of Albay. And then yung second district engineering office yata, or yung provincial government, iyo ang namamahala na kampatrabaho kaan. But because of political indifferences between the current administration kan Legazpi under the stewardships kan mga Rusal and their company, and itong da ipagkainintindihan kan grupo man nara Congressman Saldico sa erarom kan ako Bicol, arog na kayan yun ang resulta. Nata nakakasabi ka na nasa tuyang mga kunyan, nasa tuyang mga nakakahuron. Kung da siguro nga yan nag-iriwal yun, da ikuta na matitenga ang trabahong iyan. Yung manan sa indang kunyan sa indang parang konklusyon na kunyan. Although, igwa siyempre ni nakakakunyan, nakakaulang legally. Igwa nakakaulang legally tayo na nga ito, igwa ning asunto sa korte, questioning yung patrabahong iyan, yung ownership, gayud kaan, is at stake yung sa lugar, so manunungod sa lugar na pinagtugdukan iyan. Pero dahil kita makakadiskutir kang merits and demerits of their case. Ang hilingkan kan mga nakakahuro niya to, kung dahil yun nag-iriwal sa politika, dahil maabot sa araw ka na puntong natitenga ang proyektong iyan. Taka ito baga kan dahil paning kan maray kan malabyano pa baga, so pagka inirintindihan politika kan grupo kan ako Bicol, budakan administrasyon kan mga Rusal, mga proyekto baga digdi dyan sa Legazpi na pinagpupunduhan kan ako Bicol, dayaday sa naman baga na naiimplementar, natatapos, asin napapakinabangan. Now, with the current, sabi na nga ni, current na sitwasyon sa estado politika, iyon na po yan tabi. Kaya hilingon nindo yan dyan, yun na People's Park, magayunong kuta na. Dahil nga ni ibaga na i-issuean yuning parang building permit yata yun or occupancy permit. Igo baga dyan yuning mga kwan, igo dyanin mga tiendahan, kaung-kaunan, pati yung bukuhan, na iyan, supposedly, ang plano, dumanaan sa ginibong porsyon intended para sa mga paratindang yan na mas magayon physicalmente hilingon, asin mas magayon talaga ni struktura, malinig, desente, asin magayon na paghilingon. Kaya lang, yun na nga niyan. With the political squabblings di sa Legazpi, ilingan na po ang sitwasyon na yan tabi, ha? Yun na po yan. Magayunon kunta na bagaan. Ang plano nga ni kunta na kayo, kung nalawaso pagdigdi ni Presidente Bongbong Marcos kayo, may plano na magbugtak ng steading kadiwa na digdi sa Legazpi. Diyan ko ta nagigibuhon. Nagka-problema man yung schedule kang presidente ka ito, dahil man nalawos. Pero ilingan na yan baga. Haralang ka na bagan mga awot yun. Inda ko sana kung igwa pang ibang rason na nakakonektar kung natata nakatengganaan ko na ang proyekto. Pero ang kadaklang ka naman nagkakahuron ta, kung dayaday sa nangaya ko ta na. So, duwang lado, dahil ngayang problemaan. Bako? Iyon na po yan ang sitwasyon kanya na People's Park na yan dyan tabi. Te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial, así. Sabi man kaniba, kung ta na ngaya, kung
an pag makulog man ko taan nangayakan na administrasyon digdi sa Legazpi para man sa kagabsan talaga, nangaya pag para padipisilan, iba diretso nangaya kung anong mga dur diferensya na day man siguro ning mapipreso kung ipagpadagos yan, nangaya pag para question na ron, ipadagos na ngayang proyekto nga. Bago, total at manginginabang man sa nangayakaan ang mga Ligaspeños Albayanos. Pegas porque es genial, así me gusta a mí. Sa totoo lang, kung matapos yan, magayunon po ang kwangkaan, ang physical na, kunya, na struktura. Yan na People's Park na yan dyan sa, sa Boulevard. Extano. Dakulaon, pwedeng pagkuanan iyan, pwedeng pag kondusiran iyan ng darakulaono na okasyon, yung okasyon na sa luwas, pinagigibo, kumbaga, outdoor activities, concerts, man iba-ibang aktibidades pang community. Pero mala mo yan, nagkatenga sa good sa mga oras na initabi. Ano? An sa kuya tabing number 0961-759-0888 smart, that 0961-759-0888 smart, as in 0926-0156-020 sa globe, that 0926-0156-020 sa globe. Yung crudo nagbaba ngo niya ning halos piso, ano? Yung gasolina naglangkaw man. Yan. So crudo ang nagbaba nin almost 1 peso per liter ang presyo. Kay kasuhapon so sa kuya dyan nakabayong Antigo man, pinadagdagan ko diyon ta at least makakuan pa lamang makasuros sustainer pa sa presyong barato ang gasolinita ngunya na si mana. Kay kasuhapon nya ko medyo dasok-dasoka daw ning diit kung kaya ining sa kuyang 200 pesos. Kaya pa ngayon papapi. To kay tumaga diyan pag mapakarga kita ning gasolina 50 okay na, ano? Ganyan, pakarga ka 50, makasupog na. Makasupog na 50. Kay tuyo Jun, 50 okay na yan. Pagkakapakarga ka na kad mga haros sa 2 litro. Ngunyan wala, 50 kulang na yan. 50 pesos. Dahil nga ni Jun minabagting bagaso ko niyan. So, pump ano, ting! Dahil sa 2 litro. Kay to 50 pesos, okay na. 100 pesos, okay na. Mga pirang bisis na mabagting ting, ting, yung gas pump. Ngunyan, wala na. Ay nako, sige, yan lang po tabi, ano, pig-aabangan ta yan, sana dahil magdakula ining istorya dyan, sa Medyo Oriente. 2 ang gerang niya na mayor po sa kinaaban tabi, no, taod-taod ta i-expound ta yan, ano, 2 ang gerang nangyayari niyan, yung sa Ukraine, tapos Russia na halos sobra ng 1 taon, and then iningso sa Israel yung kunya na uyan na anytime, any moment, any second kunya na malaog na ang combat troops kan Israeli Defense Forces sa linderos kan Gaza Strip sa Palestino. Sige, sana dahil magdakula yan, pinagsusubaybayan ang taigwa po nin posibleng efekto iyan kung dumakula, sumarabay na sa ibang nasyones na Arabo na major exporting countries po nin petrolyo. Sige, Oras Pilipinas, it's 9:27. An oras hatod sa Indokang. EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Tando Eye Light, gaan nang may kasama. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin
pasasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang helang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Happy Elderly Week kasi mo ang mga daw sa inyo gabos. Ako si Dr. Olivera, Director ng DOH Bicol CSD. Bakunado as in protektado laban sa flu o trangkaso. Kami po nag-iimbita sa satong mga senior citizen na aron sa kuya na magpabakuna laban sa flu o trangkaso para malikayan na mas malala pag sintomas lalo na ngayon na flu season. Diyos mabalo sa inyo gabos. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Tayo na sa EO, EO, tayo magpatingin. Tayo na sa EO, EO, sila'y eksperto at magagaling. Tayo na sa EO, EO, iyong mata ay mahalin. EO, Executive Optical. EO, Executive Optical. Ang practical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po iba yung ginagamit ko. Ngayon gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung yung skin ko. Dati medyo brown, ngayon medyo nag-light na. Within 1 week mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo. Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasigdagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung
kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Ngayong buwan, sama na at ipagdiwang ang 2 dekada ng Ginhawa with Generica Drugstore's 20th anniversary. Ginhawa sa bulsa ang dala ng 20% discount on selected over-the-counter Generica Drugstore's medicines, vitamins, and supplements. Promo runs from September 1 to October 31, 2023. See posters and print ads for details. Sama na sa ating National Libreng Consulta Day on September 23 from 8 a.m. to 12 noon. Damhin ang Ginhawa sa Plus Service sa handog nating free medical consultation with our partner doctors. Huwag magpahuli. Check out the participating Generica Drugstores near you. Follow Generica Drugstore's official social media accounts on Facebook at Generica Drugstore, Instagram at Generica Drugstore, YouTube at Generica Drugstore PH, and TikTok at Generica Drugstore PH. DOH FDA CDRR permit number 0931 and number 0932, series of 2023. Ramdam ang gaan sa 2 dekada ng ginhawang Generica. Sa selebrasyon kan ika-65 taon na anibersaryo kan DZGB, samuyang iprinipresentar ang Earth Forum and Expo Year 2. Earth Forum and Expo Year 2 may temang Renewing the Earth Towards Integral and Sustainable Development. Ang Earth Forum and Expo Year 2 masentro sa E. Environment, A. Agriculture, R. Resiliency, T. Tourism, as in H. Health. Maaantabayan poon Oktubre 18 hanggang Oktubre 21, 2023 sa Ayala Malls, Legazpi. Ang mga aktibidades: Oktubre 18, Miyerkules, alas 10 ng aga, opening ceremonies and ceremonial cutting of ribbon and blessing of exhibit booths. Keynote address on the theme Renewing the Earth Towards Integral and Sustainable Development. Honorable Cynthia A. Villar, Senator, Republic of the Philippines. Alauna imedya ng hapon, Reducing Marine Plastic Litter. Alas 3 ng hapon, Resiliency in Terms of Sustainable Development and Greenhouse Gas Emissions. Engineer Ladia Azur, ENP, MCDRM, CGDH1, CTDRRM Officer. Oktubre 19, 2023, Huwebes, alas 10 ng aga, Creating Alternative Livelihood for Fisher Folks. Alauna imedya ng hapon, Go Green, Go Digital, Food Sufficiency. Alas 3:30 ng hapon, Digital Clustered Rice Farming. Oktubre 20, Biyernes, alas 10 ng aga, Innovative and Engaged Tourism Towards the Protection of Our Common Home. Alauna imedya ng hapon, Food and Water Safety, Preventing Food and Waterborne Disease for a Healthy Community. Resource speakers, Dr. Mildred Tianes, Medical Officer 3, and Engineer Leia Angela R. Castillo, Engineer 3. Water Safety and Mental Health During Environmental Emergency. Engineer Leia Angela R. Castillo, Engineer 3, and Miss Windalyn Baluis, Nurse 5. Hatod sa Indo, kan DOH Regional Office 5, Oktubre 21, Sabado, alas 10 ng aga, The Impact of Laudate Deum on Climate Change. Alauna imedya ng hapon, From Aging to Saging, Senior Citizens Health and Wellness Day. Mari na, magpartisipar, asin makisumaro sa DZGB Earth Forum and Expo Year 2. Ang Earth Forum and Expo Year 2, makikiling asin madadangog sa radyo DZGB, DZGB News Online Facebook page, DZGB Live App, as in DZGB YouTube channel, and Earth Forum and Expo Year 2. Hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors: Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, Department of Health Region 5, Department of Environment and Natural Resources Region 5, Legazpi City, Office of the City Environment and Natural Resources, Ayala Malls, Legazpi, Kalinga Liloria, Good Found Cement Corporation, Congressman Didi Cabredo, Taranuman sa 3D Albay, Department of Tourism, Aral, Lampara at Musika Sounds and Light Services, Department of Agriculture, National Food Authority, Converge ICT Solutions Incorporated, Sharmila Printing Press and Advertising, LCC Malls, The Concourse Convention Center, LCC Food Garden, Bicol Food Delight, AVP Catering Services, New Blossoms Catering Services, Juliana's Catering Services. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat na June. Buwelta na kita sa programa. May mga istorya kita dyan sa palibot. Isihon ta daw. An bit-bit na istorya ni Ands. Ands, good morning. Please go ahead, Ands. Good
Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong kareta, suminakat na sa 32 nasa ngatan o naserbihan ni show cause order kan Commission on Elections manungod sa premature campaigning. Iningon yan ang updated na datos na ipinalawas ni Atty. Maria Aurea Bobunaw ang pamayo kan Commission on Elections sa Albay kung saan ang pinakahalanggaw na ngunyan na numero kan mga natawanan nin show cause order iyo ang syudad kan Ligao na nag-abot na sa 8, nagsusunod na Digdian, Legazpi City na igwa naman in 7, an uwas an pulang giigwan nin 3, mantang Tigdorowa ang Ginubatan, Tabaco City asin Santo Domingo, asin Tigsaro man sa Daraga asin Rapu-Rapu. Sigun kay Bunaw, ini ang patunay na talagang makusog ang kampanya ninda kontra sa atab na pangangampanya kan mga barangay as in SK election na candidates sa manlain-lain na patekan na probinsya kan Albay. Kung basaran ta Sir Pio ang mga posisyon kan mga natawanan ki show cause order, ang mga nagdaralagan para sa barangay Kagawad at may pinakahalangkaw dahil sa nag-abot ini sa 10 mantang sa pagkabunong barangay nasa Anumana. Igwa naman daw nin kasabay sa bilang na ini, igwa nang nasa bulan ng mga nagdaralagan bilang SK chairman na SK member na 7, asin sa mga suportadores, suminabot naman sa 3 sigud kaya tayo di po nawa. Di kon talaga ang Kadaklan, Kagawad, pambihira yung sa kapitan, and duman sa further breakdown, dakul numero kan mga SK mananggad talaga Yes, 7 man. 7, sige. So, sigun kay Bunaw, ngunyan na pirang aldaw na sana bago magkampanya, piglalauman nindang sana hanggang di na sana ang bilang kan matauanan ki show cause order. Sabi niya nga ni maghalakalat na sana bago mag-campaign o mag-abot ang campaign period, tangan inawara nin hampangon na kung ano man na problema sa pagdalaga ninda sa mga naunang bitan niya itong posisyon. Mantang siniguro na kung ano ang magiging na orden kan sa indang sentral na opisina manang digdi sa kampanya kontra sa premature campaigning, maigot nindang ipapautob digdi sa probinsya kan Albay. Di sana dahil na madagdagan pa yan ta igwaning statement managad si Chairman George Erwin Garcia na pag igwa ka nakapendyente ans na disqualification na yaon sa COMELEC Central Office pagkatapos inabutan kan eleksyon na dai pa na desisyonan dispes ng gana, so itong candidate in question may posibilidad na dayan iproklamar, i-hold sa pagproklamar halimbawa kapitan na nakapindyente so disqualification case pero nang gana siya daingon na yan ipoproklamar and ang papatukawon para mientras yung highest daang Kagawad tabians. Roger. Kaya lang ka hinapotabakan si Attorney Bunaw digdi sa programang Boses kan Barangay dai pa man na ibababa sa inda, so gabos-gabos manungod sa siring na impormasyon. Pero na-reiterate yan duman sa pahayag ni Chairman George Erwin Garcia. Baka this coming Friday sa Boses kan Barangay Giraray makonfirm na ni Attorney Bunaw. Tabakong basta-basta na ini-ads ining mga syokos-syokos na ini. Yan. Now, ito sa kapitan, halimbawa baga ngaya kapitan da, so halimbawa ako pinagreklamo nagparapost da ako sa Facebook, iboto si Pio Fernandez, Barangay 16, arong ngaya kaini na kapitan. Napicturean ito, tapos pinadara, pindyente pa sa kaso. Tapos pag eleksyon nang gana ako, di ugmahon ako tanang gana. Dahil pala na ako pwedeng maproklamar tabi ands. Dahil ang papatukawon para mientras so highest Kagawad. Now, ang question man halimbawa totoo yun naman agadan igwa ng ibaba na direktiba kan so COMELEC. Kung ang pinag-question Kagawad. Di siyempre dahil man ito mapaproklamar, si sa papatukawon. Nag-sticker kan COMELEC. And ikadua, ingat talaga ngunyan, tibaad lamang ining ining lakdang man kan COMELEC, pangarugan na sa iba pang mga eleksyon. Yes. Okay. Kaya so saro baga nga ni di ka subago nagugurugunting na kan sa iyang retrato. Pero dahil ko sa nanguna itataraman ngaran. Pag na, sunod na. Sa Webis da.
Lumilid gito si Nong Poseng. Tay bar lang ibugtan mga ngarang mga barkada tangan gabos. Gabos ang tanganing nang dayan magkasurustuhan. Sige. Dinami sa piyo ang informasyon 32 ang natawanan o naserbihan ni Shokos order manungod sa premature campaign. By the way, sa 32 ng tabian sda, igwa na ning nakasirimbag dyan o igwa nang nadesisyonan? Garuda Igwa na sa piyo mga nagsirimbag na pero manungod duman sa simbagan na Commission on Elections dahil pa nin pigpapahayag si Atty. Bunaw naghalat pa nin ang desisyon. Yan, gari duman kaya gayud nagpahayag kay ito si Chairman Garcia es posible naroon kay itong sistema na dai ipoproklamar ta sa kadakulan siguro kan pigrereklamo. Oo. Dai sinda makakadesisyon na tulos-tulos. Yan. Sige. Iyan ang patunay na nasa gilid-gilid sa na mga posibleng mag-complain. Yun na nga, kaya ingat lang. Dahil ka na pwede nga yan magpa-ipit patining 20, makasupog na. Bilog. Bilog. Lalong-lalo na kung puro ka sa na forma, dahil kang plata, wala ka. Dahil ka magkakaluwa sa eleksyon. Sige. Tabi sa piyo, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Sa istorya, halay dyan sa Commission on Elections. You know why, June, pigihiling ko ining ipinag-implementar na sistema kan Commission on Elections is very effective. In so many ways. Akuan ko niyan, nagiging efektibo ta. Primero, hilingon mo. An epekto is, primero, nakaukod na kita na magbantay sa hiro-hiro kan mga kandidato. Taigwa na ning mechanism na madali mong maireklamo sa COMELEC ang nahihiling mo na what seems to be violation of the Omnibus Election Code. Lalong-lalo na itong premature campaigning. Ngunyan ang apod kaan kontra EPAL. Yan. Premature campaigning, taday pa pwede magkampanya, sundo na day mag-19, day mag-Huwebes. Ngunyan na bulan. Igwang mga ipinagrereklamo na tabi. Yan. So nakakaukod na kita na magbantay maging vigilante. And on the other side of the story, among others, kandidatos nakakaukod man na mag-ingat. If you will take a closer look duman sa kunyan, sa empirical data na ipigpapaluwas pigataram na Attorney Bunaw kan Albay COMELEC digdi sa Albay kadaklan yun na ipinagrereklamo SK. It is because sabi ni Attorney Bunaw maybe excited na baray or tibaad dai pa nagigiyahan ng maray ta SK nga ni or it may be abi na nga ni ibaga talagang dai nakakaisikan sistema tabaguhan sa dalaga na yan. Pero sabi ni Attorney Bunaw, ngaya, pag naglaog ka dyan sa arog ka na sistema na aktibidad, you ought to know, it is presumed na isi mo ang intricacies kan ralaban. Yan. SK kadaklan da pigrereklamo, and ikadua, kadaklan kagawad sa barangay. Pambihiraan kapitan, grabing ingat ka sa mga kapitan. Yan, sa social media account mo yan, sa Facebook, madalion ka nang makuhaanin pruwebas. Yan, so, to sum it all, an epekto kaan is, the goodness of it is, sabi na nga ni, nakakaukod na kita na magsunod sa prosedimiento. Bako, John? Nakakaukod na. Hilinga. With this statement ni Commissioner George Erwin Garcia, ni Chairman George Erwin Garcia kan COMELEC, na dai ipoproklamar yun maski nang gana ka, kung may pendiente kang disqualification sa COMELEC na dai pa na desideran, dai ka pwedeng iproklamar. Bako John? Now, hilingon mo, i-amplify niya to, i-magnify niya to, iitaas niya to ang sitwasyon. Halimbawa 2025, kan masunod bagad yun na election 2025. Tibaad ining pikigibong niyan, testing na kan COMELEC. And for sure, a-adapt taron ini this coming elections sa mga maabot pang
ehersisyo political niya to sa Pilipinas. For sure, adaptaron ining kontra-epal na ini. Now, question. Halimbawa, pag-abot kan 2025 June, mas epektibo ini na sistema ining kontra-epal. Nya halimbawa, saro kang alkalde, igwa ka ning disqualification case, bako John, na iriniklamo ka, na nagbayular ka kang Omnibus Election Code, premature campaigning, pero nanggana ka, would this ruling ngunyan kan COMELEC na gagamiton sa barangay elections, applicable man sa pag-abot kan 2025? Pwede yun bako? Tangunyan baga, sabi kan COMELEC, kapitan ka, may disqualification case ka, kontra epal, pigreklamo ka, nag-eleksyon, inabot kan oras kan eleksyon, aldaw kan eleksyon, petsa kan eleksyon, day pa na desisyon ng sukaso mo, tapos nang gana ka, day nangangahulugan na masumpa ka tulos. Yun ang sabi kan COMELEC ni Chairman Garcia. Papatukawon parliamentarya, so pinakahalang ka nakagawad. So high ranking, top notcher. Now, halimbawa, 2025 elections na ini. Ano daw kung argument ka ng baging ruling, John? Mayor ka o gobernador ka, igwa kang pendenteng disqualification case. Ano daw kung iyo man ang i-adaptaron kan COMELEC? Yan. Iyo na sa pinagasabi, i-connectar sa taduman na nakakaukod na kita tabi na magkunyan, magsunod talaga kang prosedimento. Yan. Kaya, sabi nga ni baga kan suna istorya ko na ini bako sa kunano pa man i-inject niya to itong saro man sa advokar man ni Kaloy Andes Loria kan SD 2025 segundo distrito 2025 Kalinga de Loria, Kaloy Loria June. Magkaigwa sana po igwa pa ning silver lining na magkaigwa ning change of mindset na talagang dumuma na kita sa tama na proseso kan pagpili kan kapableng servidores elehidos. Yan, sabi ni, full of ko yan full of, sabi na nga ni, wisdom and kumbaga, idealism. Mga simple yet, kung mapapwede, doable na mga ideya man ni Kaloy Andes Loria. Bumalik duman sa tamang talagang pure intention kan pagkaigwan ng eleksyon. So tamang pirilian, tamang mindset that includes pagsunod sa tamang proseso and that includes yung sabi na nga ni pagsalida man kang mindset kan mga elektorado kitang mga botantes na baguhon ang paghiling niya to sa mga politiko kandidato elehido na ang paghiling tabagangon yan, alkansiya. Ma-eleksyon, ang pigururonan, gurano daw ngayang paipit kaan. Bako, dawa ka publika, kung da ikang paipit, kapublika intellectually, da ikang paipit, da ikang manggagana. Ilingangon yan baga, sa lado nasyonal, dakol baga yun ang mga nagkarandidato ka itong mga nakalis na eleksyon, ay nining mga recent election sa national level, na igwaning intellectual capability, igwaning kapabilidad intellectual na maging senador o kaya maging presidente. Talagang mga kwalipikado sinda, halangkaw ang inadalan, abogado, ekonomistas, sa depensa gabos. Kaya lang ang mga pangaran ninda, bakong matunog tananata, bako sinda uni makwarta. And bako sinda kasabay sa political party na pamuso. And bako sinda sabi na nga ni, kasabay sa normal political circus na may kwarta, may politikong nasa sandalan, kasabay sa sarong dakulang makinarya di politika. Yan. Sayang ang mga ini. Na dain ang gagaran na yun na nga niyan. Dain ng kwarta, pero igwaning intellectual capability ko ta na. Yan. Kaya, tibaan ining elektorado, ining election process mo yan sa barangay, ma-refine pa ini and mas lalo pang makunyan, sabi na nga ni, mas strengthen up na yun na nga ito, magkaigwanin panibago lamang na mind setting at least sa barangay. You know what tabi? Kung tutuuson ang barangay election, iyuan ang saro sa pinaka-pivotal na election process sa Pilipinas. Dapat ang napipili dyan talaga suigwaning kapabilidad intelektual, tabako po basta-basta ang pagpadalagan kan barangay.
sabot nindo kung paano ang budgeting, kung paano ang proseso kan pagsesyon, yung tigapon na parliamentary rules, sabot nindo ang intricacies kan local na government code, the applicable laws kan local government code, kan BIR sa taxation, mga leyes sa pas i-orden. Bako yan po tabi basta-basta hilingon ni dunin maray ang kwalifikasyones kan sa mga nagdadalaga na ilihido kandidato sa barangay. Magpuon sa kapitan pababa sa mga konsehales. Sa Manila baga igwanin mga igwanin mga barangay duman na ang budget bako basta-basta. Sa Makati may mga barangay dyan na ang budget kabaing na yuning sarong second class municipality and kabaing na ning sarong first class city sa Pilipinas, sa Manila. Por dahil sa indang barangay dakula and ang Makati baga yaon dyan so darakulaon na main office kan man iba-ibang kumpanyas national international. Yan. So duma nakakapili sinanin maray na mga leader barangay. Inda ko nga kung saloy ng panahon si Jose Concepcion ka ito ang sarong kapitan naman. Habo ko ngayon magkandidato sa ibang kunyan, sa ibang pwesto ngayon, city, Makati. Uning nga sa barangay, garo naman sa ngayon syudad. Yan. So it entails a lot of, sabi na nga technical capability o kaya intellectual capability ang pagkapot nin sarong barangay. No matter how small it is tabi. Kaya bako po yan na basta-basta po na kunyan na yan na pigigibo man na inikan Comelec. Very timely nakakahurog ko ini paminsan si Kaloy Andes Loria. Lingon mo nga Pio, it's not yet too late siguro nga at least magbalo gaya kita na mag-change ning mindset kan sa tuyang elektorado. Puon nga sa electoral process and sa satuya man na determinar kung sisay ang pipilion ng mga lihidos. Totoo man baga At totoo man na sana makakuha na kita makatalingkas na duman sa dating kalakaran, highest bidder wins. So mga bantog, so mga may darakulang makinarya politika na iitsapwera sa mga may kapabilidad man, may mga pure intentions man na magserbe, dainin ko niya, dainin kapabilidad financial. Yan po tabi ang sistema. Sana ining kontraepal na kan Comelec makwampa ini, mapakusog. And comes election day, yung kontra bayad, dua yan kontra-epal and yung kontra-bayad. Arugaan ang konsepto nila. So pagbakal, asin pagpabakal nin boto. And that includes, monitor ngo yan, yung electronic cash transactions. For the first time sa eleksyon kan Pilipinas, imo-monitor ngo yan kan gobyerno yung transfer of cash using ining pigapon na cashless transactions, GCash, and all other mode of payments gamit ang electronic transfers kan cash. Yan tabi. So yan na baga, it is working now ining kontra-epal kadakol na mga pinagrereklamo and kung maduro-diretso ini tibado yun na ampuon man halimbawa baga kan pagtultul na lamang kan dalagan kan sa tuyang eleksyon digdi sa Pilipinas. Sige, maray na aldaw tabi kay Migong King Reginaldo diyan sa Bangkirohan sa tuyang paraan tabay man tabi iyan and so iba pa digdi sa tingog kan banwaan online DCGB News Online tabi hamba ko ngon ay ni tabi jud bago ko i-turn over sa imo. Baka po makapaabot man sa Aleco na aksyonan man po ang kuryente sa Sentro Anislag. Tulong aldaw na po kaming warang kuryente. Sabi kan barangay officer, nag-follow up na sinda. Pero si Aleco aluyon man po. Grabe na po na pendeho. Sumarket po digdi. So refilling kina mga naga-work from home. Patabang man po. Yan.
Anislag da tabi ha. Sige ta ipapaabot tayo nisa sa tuya man ng mga kahuron dyan sa Albay Electric Cooperative. Tulong aldaw nang daing kuryente. Watching from Hong Kong and Karamuran, Lemi Sales Brasya. Good morning. Si Melba Lagilles. Good morning man tabi, Madam Melba Lagilles. Edmar San Diego Tutanyes, watching from Gapo, Kamalig. And siyempre si Migong King Reginaldo. Diyos maray na aga tabi sa indo mga listeners niya to dyan sa, kaya viewers, listeners sa kunyan sa DCGB News Online. Okay, sige. Yung iba pa na mga pag-uri-restaurant niya to, pakaliis kan mga pagiromdom asin bareta ni Angel. We will be right back po. Tabi. Badi, gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw, day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakul ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daig kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakul ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tosino, hali sa Pampanga asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultur. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as most outstanding creative research and utility modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO, nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi, iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries, asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID as in latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan na accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, day na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink
responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang cool-litan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Alas 10:03. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipigbubusol ni House Deputy Speaker Asin Las Piñas Representative Camille Villar na gibuo na mandatory ang pagbugtak ni nutrition label sa gabos na pre-pack food products. Sa kan House Bill 9344 o ang Philippine Nutrition Labeling Act, ang gabos na mga pre-pack food products dapat magbugtak ni label kung peso ni nutrisyong makukuha sa produkto. Tinawanin doon kan kongresista na importanteng maaraman kan publiko ang sa indang makukuha ang nutrisyon sa mga pigbabakal na pagkakan asin ibusol ang healthy lifestyle kan mga Pilipino. Base sa pag-aaral kan World Bank kan taon 2021, sinabi ni Villar na ang Pilipinas ang salo sa may pinakahalangkaw na insidente kan stunting o pagkabansot sa bilog na kinabandel sa kakulangan ni nutrisyon na nakukuha kan mga kaakian. Kasabay sa mga nasabing label ang serving size, total fat, saturated fat, cholesterol, sodium, total carbohydrates, complex carbohydrates, sugar, dietary fiber, asin total protein. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarin Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD, People Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. May branch office din kami sa sentro ng Legazpi sa 2nd floor, room 205, Hotel Rex Building sa taas ng Ben's Baker sa harap ng St. Raphael Church. Para sa mga taga 1st District at mga karatig na munisipyo, magsadya sa aming branch office sa Santo Domingo na matatagpuan sa PCSD Building sa Resid San Roque, Santo Domingo, Albay. Sa Tabaco Branch Office, Panal, Tabaco City sa harap ng St. Gregory Seminary. Kung pension loan ang kailangan, PCSD ang puntahan.
Sa iba pang impormasyon at mga katanungan, tumawag sa mobile number 0920-314-8942. Pre, pag na-shoot ko tong behind the back, ultimate ako po. Mega nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos ha. Inga. Oh! Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang. For as low as 1 peso, may chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Joey, kuya na si Kong Joey. Kong Joey Salceda. Ang idolo ka nasa dainang iba, Joey Salceda. Pagagos ang paghatod ni serbisyo asin pagpadapa. Sagabos na Albayano. Kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda. Dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey. Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey! Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Natatabang na puun bata ito. Sinda kita ika-ako biko na makita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako biko lang sa puso ko. Ikaw tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Oh, padi! Nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon.
barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravvax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. SD Albay, igwa akong sarong amigo, tawong may prinsipyo, asin siya makatao, matinabang, may puso sa kasaraditan, kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar, ang kada barangay sa iyang tatabangan, para para sira kababaihan, kaloyan desloria sa tong mamigdidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo, tawong may prinsipyo, asin siya makatao, matinabang, may puso sa kasaraditan, kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Kaloy! Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige po, 16 minutos na luminapuas ang alas 10 nin pagkaaga sa satuyang programang Tingog Kanbanwaan. Madali na naman ang panguruntuhan. Puwerte dapat ang satuyang pagluluto dyan. Si Chief Jim, kumpadreng Jim, good morning. Yes, pare, maray na aga sa mga panantabay. Nakaluwas na sa 3rd District ang mga tarpaulin ni Libon Mayor Das Maronilla, tabi pare. Kanina, tantanirik mga kain sa mga munisipyo mo na nakanto sa mga buro barangay. Ngunyan, nagbabasa kan mga nag-analisar kan sitwasyon na baka ngaya mag-board member, baka ngaya mag-congressman, talawag kan teritoryo ang kunayap kan mga tarp anto sa mga barangay sa 3rd District. Yan. Pero ngunyan tabi pa din na bago ang masa pag-analisar ano na? Mga nagkahiling, tanarakulaw na tarpulin, naglalataw, tibad mag-vice governor ngayon imposible man mag-gobernador. Oho. Saro na sana naman ang option kay ni diversionary tactic, 3rd District man ginarayang balik. Hay na naglakaw sa mga tarpulin. Uni na sa may salugan sa Kamaligigwa. Segundo distrito na yan. District na bagay ni Darakulaon pati ang litrato. Ulo ko ng alkalde kan Libon. Nag-uro avante ng diit kon baga. Yeah. Kumino na yan pati sa barangay. Iba na yun talaga. Ay, yan. Sa mga gigid sa mga tinampo sa natangod kan tinampo nasa mga intersection. So ngunya na mamalisyan kan publiko sa kunata nakakantos na sa area kan 2nd District. Inda kunyaon diyan sa Daraga Legazpi go na kanay. Malibot naman kita kumpadreng Jimmy. Yan. Tan saro baga garidig di sa programa mo naglantad na baga sa kargong Vice Governor sa 2025 si board member Dante Randia na yung pagbabago yan maski sa mo matuparan iyo sudah aputon mo ko nun dati yung gararay dahil niya akong pagbabago yun na nito na linantad niya yun na ito larga na si amigong Dante pero wala siya ki mga tarpulin na kumpara kay Mayor Das Maronilla naiguanin mga tarpulin nagluluwas. Gusto mo sabihon, iguanin yung pinaghandaan, talagang magparagasto ka kan magparapag-ibukan tarpulin. Ano madaso mga nakabugtak duman na sistema sa tarpulin?
Nagbabati ki happy birthday kay Congressman Joey Salceda. Pandok nindang dua. Aha, pero nasa luwas na kan tercer distrito. Luwas na sa third district. May pa-mystery effect. Pagkatapos, nagluluma bagay yan tarpaulin. Okay. Minsan na sasabitan na gigisin na wara. Di ka salidahan. Talagang prepare. Igon ning system in place and working, kumpadreng Jimmy. Aba. Pero may gusto sabihin, sustinidon ko para gibo. May mensahe. Yan. Mensahe talaga. Digdi sa third district, gari iba, duman sa third district, gari color verde. Aha. Digdi may halong, dahil ko masyado na musta, gari may Aha. may puting may pula kombinasyon. Iba man kayo sa second district. Hindi ko lang gustong sabihin ka ni. Wala man sila gustong sabihin. Yan. Full of mystery. Yan. Basta, one thing for sure, uminindyot na. Kumbaga, linaog niya na sulinderos kan segundo distrito. Yan. Yao na. Personal kon, talaga, kaya. Yan. Ipaing-ing mo sana. Yan. Sige. Kung igon na second district, umantos pa sa first district, yan. something na dapat pag-isipan. Mas lalong minararom asin kung naglararom, naglalataw man, bako? Matibay ang fight ni Mayor Daz na Maronilla. So, manigara na ultimo na niya sa turno baga sa Libon. Buda magayon ang pagkakuan, magayon ang pagka-device. Pinaghuro na siya. Di ba? Sa pagi sa nakikwan. Yan. Tarpulin. Abante, kumbaga, abante, iisog na nindong diit duman sa kurit, ilapwas na nindong diit. Kabasa, ni-interpret na rin naman ngayon. Gustong sabihin, kumpadring Jimmy, may gustong ipalataw, may gustong itago mo na. Dahil pa man kita mga dalikan early campaigning. Arayon. Dawa, maglibot na siya. Pagkapot man ngayon early campaigning, rimati na. Ano pa ba, nagkainot na? Yan, sabi pa mga obserbasyon sa palibot. Minasalita din si Jimmy Nyon. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Daz Maronilla. Uminabante na sabi ni kumpadreng Jimmy, mga Dracula na tarpulina. Unin na sa segundo distrito. Pero si Alcalde Das, taga Libon. So, paano yan? Tama ba Libon, yung Libon, third district. Tarpulin niya ni second district. Pero, ultimo turno niya na sa pagka-alkalde kan Libon. Di ba? Magayon na pag-istoryahan na. Kumpadreng Almarhain Alda, what's happening man? Yes, mainit na hudko na pa inaksyonan man tulos kan Aleco an pagkawara kan supply nin kuryente. Digdi sa barangay Taysan asin mga pagdaraning na lugar pagkatapos na natumbahan nin kahoy na medyo tupok na. Kaso banggi, umunya na magahon so linya kan kuryente. Oo. Apektado pati so linya kan mga internet. Nangyari ni digdi sa crossing kan Taysan, palalaog sa barangay Maslog na nagkausa nin traffic kasubagong atab. Dahil dahil manaram kan tao na igwa kikahoy na nakatapa digdi. Pero pasalamat man sa mga residente na nagtarabang na maaksyonan tulos ang nangyari. Asin mismong ang Aleco nagresponde man tulos tanganing mariglar ang linya kan kuryente pagkatapos dari nalagadi na so kahoy tanganing makaagigaray so traffic. Onyan okay na kasubago pa lang nagapailaw na tabi pa digdi sa area. Kaya nakula man na pasalamat kan mga residente na tulos-tulos na aksyon kan Aleco. Yan ang saraw sa mga problema
common na problema digdi sa mga hararayong barangay dahil kung minsan may mga kahoy na nakakatumba, lalo kung yung mga sangabaga, kung nakaparos-paros, yan ang dakulang problema. Kaya yung ano yan ang pigiyungan na aleko na maklearing, pero dahil nga nita sa kadakulan, yun yan paminsan, may nakausan na aksidente, siring ka nangyari kasubago, na nagpa-brown out, digdi sa nagkamper ang part kan Legazpi, lalo ining Taysan and Maslog area. Bata dyan sa sur na baga, lalo dyan sa Indo kumpadreng Alano, yan na Maslog. Nako, ang brown out dyan. Ay, kuyan, biraan bangge. Yan. Ano yung brown out? Kung, Daw yan. kung daing brown out, yan ang istorya. Oh. Ay, nako. Sanay na ang tao. Daing ipinagbago Daing ipinagbago. Ay, itong Oo. mga sus Maria Joseph naman. Sabi, ayuso na yan na linya pamaan ito. Mala. Maday pamangki development. Mala yan. Yun yan ang pero may naging eksperyensya ng Yo. mga konsumidor. Sige. Adi, ang informasyon pa digdi South Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa istorya hali dyan sa sur na barangay kan Legazpi. Sa aga so mga nagharapot po kay itong manungod sa MUP, military and uniform personnel na mga benepisyo. Sa aga na lang po ang aning makabuelo-bilo kita duman nin oras sa tingog kan Banwaan. Ibinusol baga ito ni Congressman Joey o ito na tapos na yan po sa Kamara de Representantes and nasa Senado na yan and dainan mahahaloy tabi may papakuan na yan, may papaabot na yan sa lamesa ni Presidente Bongbong Marcos Jr. saro iyan sa ipinag-orden baga ka ito ni Presidente Bongbong Marcos Jr. durante kang SONA and dai nagkapirang bulan sana so kinunsumo talagang inaksyonan po yan kan Kamara Baha tabi sa panginot ka ito ni Congressman Joey siya ka ito sa technical working group gabos and with sabi na nga ni convincing speed sa pag-adal sourcing ning fundo gabos implications gabos na ipasar po yan sa Kamara Baha yan na mga sa pension bagatabi kan sa tuyang military and uniform personnel sa aga po pag uro-istoryahan tayan yung nagkakapira pang detalyes kaan. Basta one thing for sure, dahil kamo mag-aadit, kamo mga uniform personnels, yaon ang benepisyo tabi. And dahil man masyadong maafektaran ang sa indong beneficios, yung mga malaog lang na bago tabi na magiging membro ka na uniform personnel versus armadas, sa BJMP, sa Bureau of Fire, yan sa police, tabi. Ang igwa ni nagkakanigong adjustments. Pero yung fundo para po sa indong retirements, so mga aktibo ngun yan. And those who are about to retire, so mga nag-retire, yaon po yan. Gabos po yan, trinabaho po sa Kamara Baha na Congressman Joey. Pwede na June. Sa pangarang kabilog na puwersa, salamat kan sa ido pagantabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay, day maghali. Masunod tulos ang samuyang news director, si Mar de la. Ako man po, si Pio Fernandez. Salamat asin marhain aldaw. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan sa